Whātara whātu se whapoponga le nei o Tala Fou le radio Samoa mai Ausetalia. Wa whaawawea atu le whare mai se ri iwari iputiana o swa ia se marie le matawhanga i New South Wales. O li pote le 9 News wa ta waina o swa ia le malie i Port Macquarie ma o le whaamtalanga mai reo whainga ruenga le ta'wale le whare mai o whaeroa i o lea tangata pea ma le fast food tausanga le matua na a fia le whaalawlawe le Lighthouse Beach i le tai awana le la. O lo iei manuanga i lona tino ma whawawe atuai le whare mai i Port Macquarie a o nisi o mori mauna o lātou tā ua o se kulupu o li ina whaase i le matawhanga a e oso whaia i le marie. Whai mai ua tāpunia i le temine i le matawhanga ma ua whaaola fo i se drone a le Surf Life Saving New South Wales wha mautu wai ia le suenga i le nei whaalawe lawe. E tō lua li ua maririu na wanga i sao lava se taawale na malanga atuai i se la au i le tu i sau te sisifo me le pone. Pai mai nanga i ana le taawale mai Kimpton Way i Altona o se nofuanga o lo iei pisinisi whaafua se iona tifa i tua le taawale ma le awala maanga i sao i se la au po le toe se 10 minute le fitu le whiawhia nafi. Anga i atu e le vaenga o sosoani whaamavawe pe tai e le imawhaio na whaasawina le ave taawale malana pāsese o ari uma e toa lua 2.1 ma le 2.4 sanga le mātua. O le whaamtaranga le sātini sinia o Andrew Willan e leo tā wai pe moni o le sawa se isi mafua anga o le whaalawelawe. Wauna ia leo ave taawale ia wha ai tete i rungo ala te tele ma ua wala au fo inisi e sira fiani whaamtaranga o le whaalawelawe nei ia whesota iane. E lata ile se laule au whainga ruenga le Crown Casino i sini o le a wha malolo o no le a tapunia le isi folo o ta alonga i le nofuanga le a mafua le whaititi o tangata asia si atu. O ana nafi na wha lauloa i le wha ai unga lea a le company tapunia i le isi folo o lo whaia i ta alonga whaitupe a e whato atasi le tausanga talu na talaina lea au unanga. O lea wha ai unga le atu whatsia i isi folo e lua i le casino i sini wha ai lua le company o le wha ai unga wa whaia e a fia i lau whainga ruenga malo ngā lue nei mai uni e so alau pule se whainga e tusa o le nei tūlanga. Whai mai a lātou o lo avele lātou wha mua i tangata whainga ruenga e a fia i le wha i unga ma wha tau nuu le fuafuanga ma le wha ai tete ma le wha alo fo i e o lo o a fia. E toa whātala vau na po eina leo mai le Gold Coast i le so i le mai o le ospainga o se skula ti i le taulanga whatau i Helensvale. O wala awai leo i Westfield i Helensvale le lata i le valu le tau ana leila, ina ua mawali pote o se vei singa na tura i mai, ma oso wha iai se skula ti le 5 tausanga le matua. Na ave natu i le wharimai le Gold Coast, mai tinga ina, au i lato na whatino ina le ospa inga na sosora ese i se taavale ngau ia o le Holden Tracks. Na su e leo le taavale ma mawai le afo le valu, po e nai le isi to tolu o talavou se furu iwa tausanga, o le isi se furu fitu, ma te neite to o lua ta isfuru anu tausanga le mātutua, ma le isi se furu tolu tausanga o loo fiso soani i le suenga, o loo whaia pea suenga i le teminei. O le whaafoina o le taavale a o loo si i le pepe i o Navae, o le mafuanga lea ua whaasalai se tasiari i mai Gold Coast, ina ua whataua ina sawa tele le taavale, ma le pepe o loo si i le ave taavale. O le video o loo whaeloa mai le tangata lea e fōringa o se pepe o loo whaanofo i o Navae, ma loo a ngai mai le malaiwa lele o le Gold Coast, a ngai le whae tua Tugan. Whai mai o loo waaia le pepe o loo le foe ule le taavale, ma na pu ele leia nisi tangata na waaia le neimata upu le ata, ma angi ngai i pengata whaelangi. O le whaasalanga o le tuwino se tamatiti se tūranga la matia i se taavale e 40 merit points, ma le afe se lau o le whaasalanga tupe. Ia ma ua whautu e nai e leo le mamalu ave taavale, sila i tū la fono le awala, ia ma alo fiai nisi fo i whaasalanga e ono tuuina iai. Whai unga le nawa tātou Tala Fou mai Ausetalia mo le nei fo iaso, ma ua fo i seisi whaupoponga le vai aso fōua ia manuia tele, le whai unga le vai aso whaasoifuia.